Kujana mwanaje kwa nyokobukwe. Umubaze ikintu gamana. Ndamubaze igituma wewe kuvuzana umugore wawe imyaka 10 n'ingahe mumaranye atanindi koroka je Mama, ndabona. ibi ni kuyagira sivyo. Jewe nakombye warongoye ngomba umwuzukuru, nkeneye umwuzukuru nanje abandi babita babibi, nanjye nkabura ikinyita. Mubwire ni kuyagira wese sivyo, mama, no kwikira. Yemwe, nivyo nawe. Karibu, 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 karibu. Iminsi myinshi, amahoro. Karibu dodo, zana intebe, zana intebe z'abashitsi. Karibu ngaha, niho nari nteragiye kira hanyene. Karibu, muzanywe n'amahoro. N'amahoro n'ukuri. Karibu, karibu, karibu. Muhira barakomeye? Turashima. Umukobwa wanje araha, rega naje ndamukumbuye. Azoza. Bazomundungikira kweri, ndamuramutse kuko naje ndamukumbuye. Hanyuma rero ga muvyeyi, Yego. simere nka wa mupira w'imfizi aha, jewe nzanye n'ijambo ngomba kukubaza ka muvyeyi. Yego. Nuko byagora byamugoye, umwana twabuze agatike ko kumuzana, nawe nyene aba yaje. Mama, vugisha ukuri, nta byamugoye. Byamugoye, je ndazi ko byamugoye, we ntavyo uzi. Ku buryo abura amahera ya bisi 400 francs yo gushika ngaha Yego. kundamutsa? Arabura na twatwaje n'amaguru, nta na bisi twazananye. Pole sana. Nawe yiyankiye kuzana amaguru. Pole sana vraiment. Ego, nagomba ndakubaze ka muvyeyi, urabona imyaka iheze je kugusaba umugeni. Yego. Hari imyaka myinshi cyane. 5 irakwiye. Irakwiye. Jewe nagomba ndakubaze ka muvyeyi igituma umuhungu wanje n'umukobwa wawe batibaruka ikibondo, jewe naje gusaba umukobwa wawe. None ga mama, bigira uyu uyu bigira uyu. Ndeka none, ndeka kunciramo. Oya, mureka mbwira. Ndeka kunciramo, nshiramo nkanje. Nagomba naje gusaba umukobwa wawe, ngomba umwuzukuru nk'ubu abandi bose n'abarongoye mu nyuma z'iwanje bagiye kuba mu nyuma z'iwanje, umuhungu wanje yaramukwereye, bafise abana batatu, bafise abana babiri, barahamagara bari nakuru bagira bibi bibi, nanje nkapfana agahinda kuko nanjye nkagira kuzukuru maga ariwe ba mwana. Nagomba umbwire igituma umukobwa wawe atibaruka gusa, nta kindi, kandi nk'umuco. Ico conyene nico nshaka kuzana. Yego. Ushaka kumenya igituma umukobwa wanje atibaruka? Yego. Oya mama, oya mama, ivyo bintu bireke, nuko ndibaza ivyo bintu ni mu bireke. Nukuri- Kuko je sinumva ingwano ituma gihugu muzana nta Ingorane ndakuzana iminsi yose kubera nkeneye umwuzukuru. Nagiye kugukorera kugira urongore, kugira ndonke umwuzukuru nanjye. Ni nka twogera ngaha wabuze tugiye. Nabuze umwuzukuru. Navyaruye by'umukobwa. Hari igihe Oya, azimva, banza umureke arazimva. ndamwishura. Arazimva umukobwa we Reka atabyara. ndamu- Ubu umuntu iminsi yose. Oya, arazimva ndamwishura. umukobwa we atabyara. Ndazi yuko wewe Mama, ubyara. w'ibintu bikajya Wewe wese ubwa mbere ivyo. umenye ko utari ingumba ubyara. Umuhungu wawe si ngumba. Oya. Umukobwa wanje niwe ari Niwe ngumba. ari ingumba. Umuhungu wawe si ngumba. Oya, naramupimishije kwa muganga ku buryo bushoboka bwose. Umvira ndakubwira, ufise umwana nkagira uwundi. Burya jewe ubona undaba ko nanje binezereje kuba ntafise umwana mpamagara mana? Umviriza, ukiri aho nyene, iyo byaba bitakunejereje uba wara ubuza tukanaganira, ukambaza uti: "Mbega ibi bimeze uku uku nuku nuku nuku, kuko mbona bimeze uku, ntituwogenze uku tukabajana kwa muganga?" None ntiwaje. Wowe rero urazi icatumye umuhungu wanje atavyara. Nimba nzi icatumye umuhungu wawe atavyara, nawe urazi igituma wavyaye umwana umwe. Mbe wavyaye umwana umwe kubera iki? Nta bandi bavyaye nyabenda, bavyaye na bucumi na karenzo? N'uyu mwana We ko uriko utabavyara? N'uyu mwana naramurose. N'umwe? N'uyu mwana waramurose? Naramurose. Umviza ndakubwira. Naramurose. Ukiza kusaba umugeni, mbe harya babasemera amategeko muri état civil, hari aho wabonye handitse yuko bategerezwa kuvyara? Umviriza. Wohanyereka? Reka ukiri aho nyene, kuva na ba sogokuru na basogokuruza na banyogokuru na banyogokuruza, waja gukwa umugeni Uzi ko avyara? Ego, kandi Uzi yashika ko kandi avyara. yashika avyara, nje barankoye. Umviriza ndakubwira. Reka ndindira, je barankoye. Yego. Ndashika ndakubita naho bapfuye, nashitse mbyara. Barapfuye, muga Imana irandokorera ubu. Irakurokorera. Ndamutunga, mugabo naravyaye. Nyina kuri uyu yarabona abuzukuru, yarababona bamuciye mu ntoki, yababona iri fo naje ko kunkubura umwuzukuru. Umviza, ndakubwira, nakubaha, mugabo no munsi byose ndabisize hasi. Umwana wanje ntabwo ari ngumba kimwe. Umuhungu wawe amubwira aje kwa muganga, umuhungu wawe ntiyanga. Uyu Arabyara. Mbwira. Akitwaza ngo uwamubwiye ngo murabyara. Mbe ndakubaza, Ndakubaza. wowe uri Ari Imana? ngaha aravyivugira. Uri Imana wowe? Aravyivugira rero. Urubyaro rutangwa n'Imana, kandi urubyaro kubaka urugo, ntubwire ngo urubyaro ngo bose aja gusinya état civil ngo urubyaro rurimo. Mbega utabyaye? Urubyaro n'umugisha uhabwa n'Imana. Utabyaye nobanda kuzana. Wayumvise? Nta mana mufise. Ni umugisha Mwene utangwa umukobwa wawe nta n'Imana. mana mufise, umukobwa wawe nta mana afise. None wewe? Jewe umuhungu wanje ari None mwihe uwo mwana rero? Eh? Ko ari wowe ubikora, mwihe. Umve, none je ndafise Imana yanje yampaye. None we umukobwa wawe nta mana afise, nta mana afise. Imana twese We nta dufise mana ni ufise. imwe, ni imwe. None? Reka ivyo bintu mama, Umviriza. kandi ibyo bintu mama, Ndakubwira niba aribyo byakuzanye, Nivyo musohoke. byanzanye nyine. Sohoka mumvire mu nzu, sohoka. Mumvire mu Mana, nzu. turagenda, mugabo umenye So, umenye yuko utwara mama umenye wawe. yuko ujya mukobwa wawe jeshi kandi mu rugo Sohoka akandarira mumvire mu nzu. akandarira mu rugo. Urubyaro rutangwa n'Imana. Ntaruraramo. Kandi umugore n'umugabo Uyu munsi barakundana. uramuronka. Umva, barakundana. Twigire. Ibyo kubyara Genda, uyu biza munsi mu uramuronka. nyuma. Umunsi uramuronka. Turabateranya Ntasi gusa. urakunda. Kandi bari Ndakunda. barakumbwira, urumva, ubundi ibintu nk'ibyo. Wazanye iki ngaha mu mugabo wanjye? None ntiwobyara.